Sitelen li lon, o pali e nena ni. Seme li sin, ma ale li tomo sona. Tenpo ale la, jan Nilu Kusaya li wile sewi e nena Elewese. Ona li tawa lon sewi, taso ona li kute e jan pakala. Ona li pona e jan pakala. Jan li pona la, ona li tawa kin li kama lon sewi pi nena Elewes. Jan pakala li moli ala, li pilin pona. Nasin Malaton de Sapla li nasin suli mute lon ma Sajala. Tenpo ni la, soweli Kateku li tawa nasin ni poka jan ale. Ona li tawa nasin suli a. Jan ale li olin e ona. Tenpo pini la, jan li moli e soweli alasa ale lon ma Netelan. Tenpo ni la, soweli tu li lon. Jan li toki e ni tenpo kama la, kulupu soweli li open. Soweli li kama mute. Ni li pona tawa jan, li ike tawa jan ante. Ni li pini pi sitelen ni. Toki pona mi li ike la, o toki lon anpa. O awen pona.